Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabihi salikin ala manhajil qawim. Ij'alna min khiyari ummatihi. Ij'alna min khiyari ummati ya Allah, ij'alna min khiyari ummati, wasturna bidaili hurmati, wahsyurna wadan fi zumrati, wasta'mil alsinatana fi madahihi wa nusrati, wa ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atihi, wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'hul jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna mahu fi kusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yawma yashfa'u lil khalaiki fatarhamuha. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sana ya Allah. Allahumma rzuqna ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sana ya Allah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sana ya Allah. Wala taj'alna minal ghafilina anka wala anhu qadrasina. Allahumma la taj'al fi majlisina hadha ahadan illa wasalta bima ittaubati dhunubah wa satarta birida'il maghfirati uyubah. Allahumma innahu kana ma'ana fis sanatil madiyah ikhwanun manahumul qada'u anil wusul ila mithliha fala tahrimhum min thawabi hadhihi sa'ati wa fadliha. Allahumma rahamna idha sirna min ashabil kubur wa wafiqna li amalin sholihin yabqa sanahu ala mamarrid duhur. Allahumma ja'alna li alaika dhakirin wa li na'maika syakirin wa li yawmi liqa'ika minadh dhakirin wa ahyina bi ta'atika mashhulin wa idha tawaffaitana fatawaffana ghayra maftunin wala makhdulin. Waqtim lana minka bi khairin ajma'in. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma kfina syarral zalimin. Waj'alna min fitnati hadhihi dunya salimin. Allahumma ja'al hadzal rasulal karim lana syafi'a warzuqna bihi yaumal qiyamati maqamar rafi'a. Allahumma askina min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan la natma'u ba'daha abada wa syurna tahta liwa'ihi huda. Allahumma ighfir lana bihi wa li abaina wa li ummahatina wa li masyayikhina wa li muallimina wa dhawil huquqi alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'wat wa qadiyal hajat wa ghafirud dhunubi wal khati'at ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bil qabul bi sirril Fatihah. Ya kana ada ya kana saya sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul wa ila hadrati muallif hadal kitab As-Sayyid Alwi bin Sayyid Abbas Al-Malik Al-Hasani wa ibnihil Allamah As-Sayyid Muhammad bin Ali Al-Malik Al-Hasani wa ala Sayyidi Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yahma Suidahlan wa ila ahinal kiram Gus Malik Salama Gus Muhibbur Ridha wa ila asatidinal kiram Al-Ustadz Ahmad Ridhan Hashim Ustadz Ali Mukhtar wa Ustadz Ali Hafid wa ila jami'i walidina wa muallimina masyayikhna wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Para jamaah pengajian rutin Selasa malam Rabu rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini dengan diguyur rahmatnya Allah berupa hujan, kita semuanya dipertemukan oleh Allah SWT masih dalam kondisi sehat walafiat, masih memegang teguh keimanan, keislaman dalam diri kita masing-masing, masih diberi kesempatan untuk memperbaiki kualitas hubungan kita dengan Allah dan Rasul-Nya, dengan mempelajari ilmunya Allah, dengan mempelajari hadis-hadisnya Rasulullah SAW, ya, dengan harapan kita semuanya mengerti akan syariat ajaran agama Allah ini, dengan harapan kita semuanya menjadi semakin dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah Muhammad SAW. Pada kesempatan malam hari ini bahasan kita sampai pada bab at-targhib fi sholatil istisqa wal kusuf wa targhibu min qaulil insani mutirna bi nau'i kada wa kada. Dorongan atau bab tentang pelaksanaan sholat istisqa dan sholat gerhana, juga larangan atau kewaspadaan kita dari mengucapkan hujan niki karena alasan-alasan lain, atau hujan karena satu peristiwa, ya, apakah itu kehidupan seseorang maupun kematian seseorang, ya. Niki bab masalah sholat istisqa dan hal yang berhubungan dengan hujan, ya. Ya, dibarengi udan nih, ya. Sholat istisqa itu sholat untuk meminta hujan, tapi mboten nyuwun pun diparingi, alhamdulillah, ya. Qauluhu fi sholatil istisqa ay fi talabis suqya wal mator minallahi tabaraka wa ta'ala. Artinya meminta hujan, minta diberi, ya. Dan keduanya ngapunten. Wa qauluhu al kusuf, dan kita panjenengan salat kusuf, salat gerhana, maksudnya gerhana matahari dan gerhana bulan, ya. Kemudian ten saking penjelasan judul riyen, wa targhibu min qaulil insan mutirna binau ikada. Qauluhu, ucapan musannif, ucapan Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki dalam kitab niki pemberian judul mutirna binauin kada wa kada. An-nau maknahu an-najm. Nau itu maknanya bintang. Ini hujan karena bintang. Wa naha an dzalika li anna min adatil jahiliyati ayyun sibul matar ilan nujum. Dan kita dilarang untuk mengucapkan hal tersebut karena pada kebiasaan orang-orang jahiliyah hujan itu dinisbatkan, disandarkan kepada peristiwa-peristiwa tertentu, apakah itu kehidupan seseorang, kematian seseorang, termasuk berhubungan dengan bintang-bintang yang dipercaya oleh orang-orang Arab jahiliyah yang mereka jadikan sesembahan, ya. Diawali ten kitab niki Sayyid Alwi bin Abbas menyinggung Quran surat Nuh ayat 10 dan ayat 11, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara. Fakultu, maka aku katakan, istaghfiru rabbakum, mohonlah ampun kalian semuanya, rabbakum, terhadap Tuhan kalian, terhadap pencipta kalian. Innahu, karena sesungguhnya rabbakum kana ghaffaro, zat yang maha mengampuni dosa, ya. Diawali dengan ayat yang mendorong kepada kita semuanya untuk selalu memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, karena disadari atau tidak
diakui atau tidak, kita semuanya ini adalah pendosa-pendosa. Kita semuanya memiliki dosa kepada Allah, baik itu dosa zahir maupun dosa batin. Bahkan mungkin dosa batin kita lebih besar. Dosa zahir, dosa yang ketinggal, kita melakukan kemaksiatan yang terlihat. Dosa batin niki dosa saking ati. Mungkin kita melihat orang lain dengan pandangan hina, melihat orang lain dengan pandangan meremehkan, atau kita bersikap takabur, sombong, merasa diri lebih baik dari orang lain, atau kita menyimpan iri dengki dalam diri kita masing-masing. Dan ini lebih sulit untuk diobati, lebih sulit untuk dihilangkan, dan lebih besar pengaruhnya dalam kehidupan seseorang. Menawi sing dohir niku gampang mawon untuk diampuni dosanya atau untuk dihindari tidak dilakukan. Makanya monggo di sisa usia kita masing-masing kita selalu memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikata-katakan wiritan istighfar kali sing bab saderenge sholawat, istighfar sholawat niku itu yang perlu diperbanyak. Istighfar berhubungan dengan bagaimana penghambaan diri kita kepada Allah, sedangkan sholawat niki bagaimana hubungan kita dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kita minta dituntun Allah lewat nabinya, kita minta diberi kemudahan oleh Allah sebab Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ini tendungo tiba wow, Masya Allah ya. Kalau kita memahami maknane ngoten, nggih saged sekeco. Nah, terus dos pundi, nggih monggo kita sami-sami upaya. Nggih latihan sekedik. Sekarang pertanyaannya, sampai kapan kita akan menerima kondisi kita seperti ini? Kita menerima ajaran Islam, syahadat, mengaku Allah sebagai Tuhan kita, Rasulullah sebagai utusan Allah yang membimbing kehidupan kita dan sangat kita harapkan syafaatnya di hari kiamat kelak. Hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan Rasulullah, monggo kita sami-sami bertanya pada diri kita masing-masing, apakah kita cukup puas dengan kondisi yang sekarang? Kalau iya, sampai kapan? Kita Islam wis 30 tahun yang lalu, 40 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu pun diparingi umur kata kali Gusti Allah. Alhamdulillah saged ibadah dumateng Gusti Allah. Perkara-perkara yang wajib, contohnya sholat. Sampai kapan kita akan beribadah sholat dumateng Gusti Allah nggih ngoten-ngoten mawon? Atene ngoten-ngoten mawon. Apakah kita sudah paham isinya sholat? Apakah kita sudah paham dengan apa yang kita baca? Apakah kita sudah bisa menggali lebih dalam makna dari zikir-zikir yang kita baca pada sholat? Apakah kita sudah bisa menerapkan dalam kehidupan kita masing-masing? Menawi dereng, ya alangkah ruginya. Sampai kapan? Lawang kita niki lho, urusan lintune, urusan dunya niku kepingin tambah maju, kepingin saged, walaupun sudah jadi kebiasaan, mesti pingin lebih berkembang. Wonten Abah Rohim niku, ketinggal Abah Rohim. Abah Rohim nih jahit, contoh Abah Rohim jahit. Mosok jahit mek kayak biyen modelnya ngoten tok. Mesti pingin ada model baru, pingin bikin model baru, ikut tren, jenis-jenis kain, enggak ya? Pingin tambah berkembang. Oh, iki kain jenis ngene apik iki awet, gak usah setrika wis alus terus, seumpami. Ya, ndak gampang rusak. Terus kualitasnya harganya juga murah. Pingin berkembang.
pengen lebih tahu iki jenenge apa, per metere piro. Ya, niku urusan dunya. Masa urusan akhirat kita wis pasrah bongkokan ngoten tok ket biyen. Sing penting aku salat, sing penting sah salatku, gak ngurus salatku model ya apa, gak ngurus. Mosok kajenge ngoten terus. Ya, pertanyaannya sampai kapan? Dalam bahasa Imam Busiri ingkang ngarang Maulid Burdah, ya, di salah satu qasidahnya beliau mengatakan, ila mata anta bil ladzati mashhulu wa anta an kulli ma qaddamta mas'ulu. Sampai kapan engkau sibuk dengan kelezatan-kelezatan dunia, dengan keenaan-keenaan dunia, dengan kenyamanan yang ada di dunia. Wa anta, sedangkan engkau an kulli ma qaddamta, dari segala apa yang kau persembahkan, dari segala apa yang kau lakukan, mas'ulu, akan ditanyai, akan dimintai pertanggung jawaban. Dan pertanyaan itu akan dimulai ketika nanti kita sudah masuk liang lahat. Masalah langsung kita bahas bab niki. Kula mboten bosen ngimutaken, niatnya untuk mengingatkan diri kami pribadi, ngejak sareng-sareng kalian panjenengan sedaya. Sedaya ingkang nakdiraken Gusti Allah. Sing paring taufik, pertolongan, paring hidayah, petunjuk Gusti Allah. Yang mengantarkan, memudahkan langkah kaki kita hadir di tempat ini untuk ngaji sekalipun hujan deras, niku Gusti Allah. Nggih. Kula saged mawon niku mantun jemput rakyat ten Kauman, saged mawon terus ningali udan terus nggawa anak papat, nggawa barang wake, saged mawon langsung wangsul. Izin ten Gus Safa, ngapunten Mas mboten saged ngisi. Kula beto lare kata kudanan. Ya. Tapi mboten, Gusti Allah sing ngarahkan untuk tetap hadir baba wis masa udan amanah. Ya. Sedaya Gusti Allah. Dan kita berharap Allah tidak hanya sekedar mengumpulkan kita di dunia niki untuk ngaji. Kita berharap Gusti Allah nggih bakal ngumpulaken kita sedaya benjing ten surgane Gusti Allah. Nggih. Sareng ten dunya, sareng ten akhirate. Ya. Nah, sebagai bentuk kepedulian itu kita ndak jemu-jemu untuk mengingatkan. Njenengan nggih sampun bosan-bosan dielingno. Nggih. Bahasan niku sampai kapan? Pertanyaannya sampai kapan? Nggih. Karena pertanyaan-pertanyaan yang akan disampaikan oleh Allah lewat malaikatnya atau pertanyaan langsung darinya, ya. Niki berat Pak. Ya. Dimulai nanti ketika kita dimasukkan ke liang lahat, kita mati, semua orang akan ditanyai. Ya. Dan pertanyaan itu bukan apalan. Ya. Ngeteraken wonten tetangga kita, saudara kita meninggal, kita antarkan sampai ten kuburan, kita mendengarkan mudin menyampaikan napa talqin, ya, napa pakai bahasa Arab, napa bahasa Indonesia, mariki sampean diparani mbek malaikat luru, ya, jawaban lek ditakoki jawaban bikaulin napa dengan ucapan sing tegas, sing jelas, ya. Ditakoki man robbuka napa? Napa wonten sing apal talqin nah? Napa man? Man robbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa man imamuka wa man ikhwanuka. Nggih, lek mboten salah niku. Ditakoki man robbuka, sapa pangeranmu? Apa agamamu? Sapa nabimu? Siapa imammu, siapa kawan-kawan setiamu, ikhwan, ya. Maka jawablah dengan ucapan yang jelas, yang tegas, Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Ini saya saking pertanyaan pertama mawon, bahasan kita saking pertanyaan-pertanyaan kubur. Pertanyaannya man Rabbuka. Kemudian kita diajari untuk menjawab Allahu Robbi. Temriku pakai lafaz Robbun, Mbak. Pertanyaan bukan man ilahuka. Asyhadu alla ilaha
illallah. Terus syahadat niku asyhadu alla ilaha, bukan asyhadu alla robba illallah. Terus syahadat tahlil pakai ilah. Lafadz ilah itu bermakna Tuhan dari sisi penyembahan. Tapi kalau lafadz Rabbun maknanya lebih luas. Paling tidak Imam Ibnu Ajibah dan kitabnya Tafsir Fatihah Kabir, beliau menukil dari pendapat imam-imam yang lain, Rabbun niku maknanya paling mboten wonten pitu. Bukan sekedar Tuhan mboten. Tapi Rabbun itu bermakna Khalik, pencipta, bermakna Malik, pemilik, bermakna Hafid, penjaga, bermakna Qadir, penentu. Lah pertanyaan kubur itu bukan apalan. Kita masuk ustad santri sekalipun apal mek ngono tok pertanyaane, angelan PR anakku seumpama. Angelan tugasnya anakku, pertanyaan mek ngono tok mek 5. Man robuka, sopo pangeranmu? Gampang ngapal aku. Tapi pertanyaan di alam kubur mboten saged apalan. Bagi jenengan mungkin sing dereng apal, ya opo yo, aku gak iso bahasa Arab, lek ditakoki ya opo carane jawab aku. Terus wasiat seumpama. Ya. Jarine wong kafan itu tidak bersaku. Kau tak pesen nang Abarohim kafanku kayak ono sak seumpami. Engko lek mati anak-anak kongkon nulis repekan. Lek ditakoki iso jawab aku. Utawa zaman pun maju sak mangke. Nggih. Wah leren ngerogo, ya lek iso ngerogong tanganku ndek kene waktu di. Nggih ya. Nek lek dikafani kan tangane terngandap ah. Napa ten mriki? Sepokoke ado teko sake. Nggih. Aku tak wasiat nang anakku. Zaman wis maju tak kok ngrekamno mbek aku. Gawe MP3. Lho engko lek gak langsung teko. Gak langsung takok, ya kira-kira 10 menit marine wong-wong ngale. Tak kei timer MP3 ku. Dadi wis mari 10 menit langsung muter. Ono napa? Ono replay ini. Nggih. Dadi muter terus. Iso nirokno aku, ono malaikat takok, "Man robbuka?" Sik ngenteni sik pas puterane iku. Allahu Rabbi. Mboten saged, Pak. Mboten saged. Karena pitakon kubur itu bukan apalan. Ya. Bagaimana kita mempersiapkannya? Dengan kita bisa menjawab pertanyaan kubur dengan apa yang kita yakini selama di dunia. Ya. Tidak hanya sekedar niku wau mek ngerti oh bakal ngene pertanyaannya. Ya. Apakah dalam hidup ini kita sudah betul-betul memahami, merasakan, mengaplikasikan dalam kehidupan kita Allahu Rabbi dengan pengertian sing niku wau ngrasakno sing nyiptakno aku Gusti Allah, sing duwe aku Gusti Allah, sing nentokno uripku Gusti Allah, sing ngatur Gusti Allah, yang punya hak Gusti Allah, sing jogo Gusti Allah. Apakah sudah seperti itu? Ya kalau sudah, alhamdulillah, insya Allah diparingi gampil untuk menjawab pertanyaan kubur. Tapi kalau belum, lah ini perlu waspada kita. Ya, makanya mumpung tasik wonten kesempatan, monggo kita betul-betul memanfaatkan waktu yang tersisa. Dalam satu hadits qudsi Gusti Allah menyampaikan, ana jalisu man zakaroni, ana jalisu man zakaroni, aku iki konco lungguhe, aku konco jagongane man wong zakaroni yang mengingatku, aku konco jagongane wong sing gelem nyebut jenengku. Ya. Pertanyaannya, dalam sehari semalam berapa banyak kita menyebut asmanya? Dalam sehari semalam berapa banyak kita ingat padanya? Ya. Pilihannya namun kali. Ya, apakah kita tidak mengingatnya sama sekali, atau mengingat tapi masih sedikit, atau mengingatnya atau banyak? Ya. Bagi orang-orang yang beriman, yang sing Islam iman, nggih kedah mengingat Allah. Lho kan salat niku ngeling-eling Gusti Allah, nggih ngeling-eling. Salat tok, lintune niku.
Berarti kalau katakan sholat tok 5 waktu, berapa persen saking 24 jam? Pas waya sholat tok niku mawon elinge full mulai takbir sampai salam. Wonten sing sampai Fatihah tok. Waladolin ghairil maghdubi, bukan jalan orang-orang yang dimurkai, waladolin, dan bukan jalan orang-orang yang tersesat. Mantun niku wong-wong yang kesasar. Mantun niku salate nyasar pisan pikirane. Sareng kali waladolin niku wae. Wonten sing luwih parah takbir tok. Allahu Akbar. Maos napa doa iftitah pun glambyar pisan, wis gak eling. Kalau gitu berapa persen kita ingat Allah dalam sehari semalam? Ya. Nah terus nopo? Allah memerintahkan kepada kita untuk sering memperbanyak mengingatnya. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira. Ya. Wahai orang-orang yang beriman, udzkurullah, ingatlah Allah, sebut namanya, dzikron, dengan zikir, katsiron, yang banyak. Diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Berarti iman sing temenanan, iman sing hakiki. Lah terus lek mboten kathah zikire, mboten kathah ilinge ya napa? Ten surat napa niku Al-Anfal napa-napa yang menceritakan tentang perilaku orang-orang munafik. Ya. Orang-orang munafik niku la yadhkurunallaha illa qalila. Orang-orang munafik itu ndak mau ingat Allah, ndak mau nyebut nama Allah, illa qalila, kecuali sedikit. Berarti kalau nyebutnya banyak mukmin hakiki, kalau nyebutnya sedikit tiang munafik. Saniki lho ngomong-ngomongan jagongan biasa gitu. Nggih. Jagongan. Kula kali Ayub, "Yub ngopi yub." Nggih. Terus moro-moro Ayub ngomong, "Gus, jenengan niki munafik." Ya napa kira-kira? Iki koten ya apa, Bro? Kula pegel. Kan tak kono kira-kira pegel gak, Yub? Pegel. Ngomongan biasa lho padahal. Nggih, sing ngomong padha menungsone. Lah niki sing ngomong Gusti Allah, Pak. Ya, orang munafik itu la yadhkurunallaha, tidak mau mengingat Allah, tidak mau nyebut namanya kecuali sedikit. Kita tanyakan diri kita masing-masing. Ya, apakah kita masih tergolong orang munafik? Apakah kita sudah benar-benar beriman kepada Allah? Ya. Niki damel introspeksi, damel muhasabah. Hubungannya kali istighfar niki. Nggih. Istighfar nyuwun ngapura teng Gusti Allah. Kathah dosane awakan, Pak. Nggih, termasuk kula barang niki nemen dosane. Nggih. Mene belajar, monggo sami-sami belajar. Asal wangsul lek kersa jenengan kula paringi napa metode lek kersa. Mantun niki wangsul tenggene wonten kaca wonten kaca ngilo ten kamare matos spidol jenengan ngan tulis ten kaca iki wong munafike, iki wajahe wong munafike. Mboten nuduh, takok. Nggih. Sebagai upaya kita untuk selalu introspeksi. Ben ngoco, ben kate budal ngaji, kate budal kerja wis macak setil, kate metesek titik ngoten niku kali maca tulisan niku. Gak wani metesek nemen-nemen. Nggih, lho si ana munafike. Ya, sebagai upaya kita. Akhirnya biar tidak jadi munafik, kita jadi purun dzikir. Nah, begitu maca tulisan niku terus la ilaha illallah, astagfirullah, sallallahu ala Muhammad, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wiritan tok. Ya. Nah, dengan kita memperbanyak niku wau. Nggih bali mboten diaran tiyang munafik malian. Mboten. Lek mboten blas niki sing bahaya malahan. Nggih. Mangkane nggih monggo bismillah pun. Nggih. Apakah kita selalu mengingat niku saking pitakon kubur Allahu Rabbi niku lho, jawaban kubur ya. Apa? Pertanyaan kubur, man Rabbuka. Rabbun dengan makna napa? Pencipta. Lek pencipta yo napa? Bahasa Al-Qur'an. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Kata Allah, sungguh telah aku ciptakan manusia itu dengan sebaik-baik ciptaan, sebaik-baik bentuk. Akhirnya mboten gampang nersulo dengan kondisi fisik, juga tidak gampang menghina orang lain dengan fisiknya. Lho iki ciptaane Gusti Allah kok. Dan Allah sebaik-baik pencipta. Are jenengan napa syukur. Balik-balik syukur. Alhamdulillah aku mbek Gusti Allah dikai jangkep kabeh awakku. Alhamdulillah saged fungsi, mata saya bisa melihat, hidung saya bisa mencium, tangan saya bisa gerak, bisa ngambil makanan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Robbi, ngakui Gusti Allah sing nyiptakno aku. Iki lek gawean pabrik iso wonten kadaluarsane, wonten teyenge barang. Iki gak ket biyen ngambil Gusti Allah gaekno koyo ngene. Allahu Robbi, penciptaku. Tapi juga Allahu Hafidi, Allah yang memeliharaku. Ya. Allahu Maliki, Allah yang memilikiku. Allah yang menentukan hidupku. Ya. Kita bersandar kehidupan kita kepada Allah. Niku tasih pitakon kubur lho Pak. Dereng mangke munggah-munggah terus pitakon kubur. Pertanyaan pitakon kubur saged jawab nggih diparingi nikmat, mboten saged jawab nggih diparingi adab. Ngoten tok pilihane. Nggih. Dan nanti dilanjutkan sampai dibangkitkan di padang mahsyar. Mantun niku dikumpulaken, mantun niku dibagi, diantarkan ke mizan ketimbangan amal, ditimbang pun. Nggih. Ditimbang kathah pundi, kathah ganjarane, kathah kesaenane, maka orang tersebut akan menerima catatan amal dengan tangan kanannya. Ya. Tapi kalau kurang ya dengan tangan kirinya. Bahkan ada yang dilemparkan dari belakang oleh Allah. Naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi kita sedaya nrimo damel tangan tengen nih. Nggih upaya ndonga. Nggih. Kan kata upaya-upaya untuk itu kan kata. Nggih. Termasuk saking bahasan niki, bahasan sebelum-sebelumnya disebutkan la yaruddul qada'a illa du'a. Tidak bisa melawan menolak ketentuan Allah kecuali hanya doa. Saniki modal awan namung donga, Pak. Nggih. Kita badhe modal nopo? Modal ilmu, modal bolo, modal kepinteran, modal kesugihan, mboten sing saged namung donga. Kanjeng Nabi dawuh ngoten, la yaruddul qada illat doa. Yang bisa menolak, bisa mengganti keputusan Allah itu hanya doa. Nggih. Mangkane nggih kita saged namung donga. Nggih. Nek saged dongane mboten ngentosi diajak. Jenengan nggih donga piyambak-piyambak. Nggih. Karena pada waktu yaumul hisab nanti ditimbang amalnya dewe-dewe, Pak. Nggih. Ya kita berharap kita bisa dikumpulkan ten surga. Nggih lek pun mantun nyampe ten surga, saderenge dewe-dewe. Ya. Jangankan tunggal sak jamaah. Nggih. Sak keluarga mawon pisah dewe-dewe. Ya. Suami istri pisah, gak ngereken pun dewe-dewe. Bapak anak gak ngereken dewe-dewe. Ya. Itu waktu yaumul hisab. Nah, kita sehubungan dengan niku kayak kepingin nrimo catatan amal dengan tangan kanan nggih nyuwun ndonga. Nggih. Syukur-syukur dalam segala situasi dan kondisi. Paling boten minimal nggih lek pas wayahe ndonga. Kapan wantine ndonga? Pas wudu. Nggih. Pas wudu, pas mbasuh tangan kanan. Kan wonten donga sunahe. Ya Allah, semoga aku bisa Engkau berikan, Engkau izinkan tangan kananku menerima catatan amalku. Sakersa jenengan basa Arab monggo, basa Indonesia, basa Jawa, basa walian, paham sedaya sing nyiptakaken bahasa Gusti Allah kok. Nggih. Minimal pas niku pas wudu. Syukur-syukur dalam segala situasi dan kondisi nggih pas jenengan ningali tangan tengen pas ngobahno, pas ningali. Ya Allah, kei tangan muga-muga menerimone tangan iki aku. Nyuwun terus dumateng Gusti Allah. Karena modal kita nggih namung donga niku tok. Nggih. Mantun temriku, ken sing sinten nrimo sing tangan tengen diantarkan setelah dari napa mizan kita disuruh melewati jisir jahanam, melewati siratal mustaqim. Dan itu sudah ditentukan oleh Allah. Sing liwat pakai tangan menerima dengan tangan kanan dia akan lolos. Kantun masalah
nyampeke dhisik napa mboten mek ngoten tok. Wonten sing melayu, wonten sing melesat seperti anak panah, wonten sing melaku, wonten sing berangkang, wonten sing ngesot, wonten sing biasane tiap tahun, mboten tiap tahun nggih, sing nate saumur urip niki jenengan nate kurban sekali. Mungkin numpak hewan kurbannya. Maning kan golek sing gawedhe, sing dempal, sing melayune buanter ngoten niku. Biasane lare pundi? Ya Temenggungan, arek Kidul Pasar lek kate dibele wedhuse digo melayu niku nggih. Sepokok nggih pun niate sing genah ngoten mawon ya. Jangan niat untuk menyakiti hewan. Ya ndak boleh soalnya. Itu sampai kalau menyakiti hewan yang mau disembelih dosa. Bahkan lek sampai digo melayu terus merosot, tiba, cacat. Niku sing merosot niku wajib ngenteni hukume. Nggih. Soalnya kalau cacat ndak sah untuk jadikan kurban. Sing dosa nggih sing nglugurno dan boleh ditagih, ayo jolono wedhuse pira mau 20 juta jolon 20 juta niku pareng sing duwe pareng. Nggih. Atus nggih lek niate gak iki pengin delok, pengin ngetes sak pira bantere seumpami. Nggih. Engko cara gawe ngliwati sirat iku ya apa melayune, lek kae ngoten mboten napa. Nggih. Tapi jangan sampai kemudian terluka hewannya. Iku lewat ngoten. Tapi yang dapat menerima tangan kiri atau dari belakang punggung pasti kepreset. Pasti pun. Nggih. Niku kados ngaten. Lah saderenge niku di pertanyaan-pertanyaan di yaumul hisab paling boten disebataken oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis riwayat Imam Tirmidzi, Kanjeng Nabi dawuh la tazulu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Tidak akan bergeser kata Allah. Ngapunten kata Rasulullah, tidak akan bergeser kaki seorang hamba di hari kiamat sampai dia ditanyai dengan 4 perkara. Pertanyaannya namung sekawan. Pertanyaan kubur niku gangsal napa 6. Pertanyaan akhirat niku namung sekawan, Pak. Sesuai hadis niku wau. Kata Rasulullah yang ditakoni niku an umrihi fima afnah. Sing ditakoni bab umur. Dia habiskan untuk apa? Kali Gusti takoki umur pira kon? 50 Gusti. Gawe apa ae 50 iku. Niku sing tak ngerti. Nggih. Mek ngono tok ya, lho, cok mek ngono tok. Niki jawabane mesti mboten saged goro njenengan. Ya, kita semua ndak bisa goro. Kula ngaji tok Gusti, kula lek Selasa teng itu dalem, Rebo teng mriki, Kamis teng mriki, Jumat teng mriki, wonten jadwal khusus kula. Kula full ngaji, full dzikir, full istighosa, full sholawat. Full. Jawab. Kon ndek ngaji ku mulai jam piro, mulai mantun isya sampai jam 09.00. Iku melek terus akon. Ngerti Pak? Merhatekno. Paham. Ono tekad pengin ngamalno. Nggih kuncine ten nginggil umure dhisik. Nggih. Dikai umur pinten dan dihabiskan untuk apa? Yang kedua, wa'an ilmihi, ditangleti ilmune. Ya. Bima fa'ala. Apa yang dilakukan dengan ilmunya? Apa hanya sekedar ngerti, diarani koncone alim, ngerti cene iso ngandani wong liya, iso diundang wong liya, celuk ustad, diberkati, napa ngoten tok? Atau dengan pengetahuannya dia mengamalkan ilmunya, menyebarluaskan ilmunya, mengistiqomahkan amal dari ilmunya tadi, ya, termasuk bagaimana dia berupaya mendekatkan diri kepada Allah dengan ilmunya. Dan bahasa pertanyaannya an ilmihi, boten an ilmi dinihi, boten. Hadisnya Kanjeng Nabi boten muni ngoten. Ditakoki ilmune, boten ditakoki ilmu agamane, boten. Nggih. Itu menunjukkan bahwasanya apapun yang dititipkan kepada kita saking pengetahuan niku bakal ditakoki kali Gusti Allah. Nggih. Ayub paringi ilmu streaming, saged nyuting, ngedit video. Takoki, "Kamu tak kei kemampuan so ngedit kon gawe apa?" Kayak nyuting ngono iku kon gawe apa? Nggih. Sing ketok Ayub. Lono lem mriko ten Abarohim. Abarohim. Akeh kemampuan iso nggunting, iso ngukur, kon gawe apa? Niku tak ngerti.
Nggih kula barang, kon tak kei kemampuan iso maca kitab, iso bedakno, iso ngarokati dhewe, iso ngene. Kon gawe apa? Gawe memahami isine Quran ah. Gawe memahami isine hadis ah. Apa gawe memahami isine kitab ah. Apa gawe maca Quran Arab ah. Apa memahami teks-teks lagu-lagu Arab disko-disko iku ah. Tak ngerti kali Gusti Allah, Pak. Secara umum, nggih. Kon tak kei kemampuan apa? Tak kei pemahaman apa ning donya? Kalau saged ndandani genteng urusan bangunan, kon gawe apa? Nggih damel bangun masjid, damel sing sae-sae. Wonten tangga kula bocor kula tumut ngrewangi. Dijaluk gak dijaluk. Nggih. Dibayar gak dibayar. Kula niate bantu tangga kula. Wong kula diparingi kemampuan urusan bangun membangun kok. Nggih. Napa ngoten napa sing lintune? Sedaya ditangleti, Pak. Apa yang dia kerjakan dengan pemahamannya, dengan ilmunya tadi. Yang ketiga, an malihi, harta bendanya. Min ainak tasabahu, dari mana dia mendapatkannya. Wa fima anfaqahu, dan dia gunakan untuk apa. Ditangleti sedaya. Harta benda angsale saking pundi. Harta benda ini apa-apa nitipkan keteng Gusti Allah. Mboten kudu dhuwit mboten. Ya, harta benda pakaian. Harta benda kita. Takok itu kok ndi kon? Nggih. Saking rencang Gusti, tuku apa tumbas. Tumbasnya kena apa ngakali kancamu kon. Tangleti Pak sedaya. Harta benda tangleti. Dari mana kau dapatkan? Sing lari-lari pondok. Kula sing nyambut damel bapak kula. Wis kula pokok dikirimi ngoten tok. Ya. Lah waktu awakmu dikirimi iku iso nrimo genah. Nduk le sepurane sing akeh. Pandemi kurung mari-mari, salah udan-udan, penggawane bapak gak iso lancar. Sepurane yo iki guys seminggu tak kei sakmene tok. Bapak iso nyangoni sakmene. Kira-kira kalau kita sebagai anak, apakah engkau waktu diberi itu nggih Pak, matur suwun sampun dikirimi. Cukup Panduk, cukup ale Allah sing paring cukup senes jenengan. Kamu jawab ngono. Apa gak cukup iki Pak, sing lempo kali. Cak kencang kurang wis mulai wis gak mondok-mondokan apa kurang apa ngono. Nggih. Tangleti. Tekon ndi kon? Terus kau gunakan untuk apa? Lalu yang terakhir anjismihi. Ditanya oleh Allah anjismihi, fisiknya, badannya. Fima ablahu, terhadap apa-apa ablahu yang memayahkannya. Sing ngeselno. Awakmu kesel gawe apa? Kula kesel pendinten nggih jagongan kali lari sampai kesel kula. Napa ngoten jawabe? Kula kesel gara-gara ngedabrus pendinten Gusti. Napa kula kesel ibadah wiritan tok. Kula kesel salat tok. Kula kesel ngaji tok. Kados kula ngeten, kula kesel turu tok kula niku Gusti. Kula hobi turu tok sampai kesel kula. Nggih. Napa ngoten? Dan sekali lagi pertanyaan-pertanyaan itu kita ndak bisa membantah, Pak. Mboten saged bantah, mboten saged napa nggoroi. Nggih. Bahasa Al-Qur'an ten Yasin. Lesan badhe macam-macam. Kata Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kata Allah, "Al-yauma, hari ini di hari kiamat iki, nakhtimu ala afwahihim, tak tutup be aku. Lambene tak tutup. Afwan, fahun mulut. Ya. Wa tukallimuna aydihim, yang akan mengatakan tangan mereka. Wa napa? Wa tasyhadu arjuluhum, kaki mereka akan bersaksi. Ya. Wa tasyhadu arjuluhum maka nu yaksibun, atas apa-apa yang mereka lakukan dulu. Gaya apa tangane ngaku. Sikile ngaku, tak gawe nang dia sikilku. Ya. Kalau damel ngaos Gusti, alhamdulillah taufik hidayah panjenengan masuk udan-udan kula budal. Mboten ningali bal-balan tok udan-udan kula budal, ngaji tetep budal kula. Nggih. Ngaku sedaya niki, Pak. Nggih, mangkane niku nggih mengawali ten kitab niku fakul tustaghfiru rabbakum innahu kana
ghafaro, sing kata nyun istighfar, sing kata di astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kali dirasakno. Sing sering kita singgung masalah zikir, masalah mengingat Allah sing 4 tingkat niku. Nggih monggo kita sami-sami munggahno level. Nggih, munggahno level. Istighfar mboten ngenteni dikongkon, mboten ngenteni dipancing. Maca istighfare mboten ngenteni mantun salat, mari salam terus astagfirullah, melok-melok astagfirullahaladzim li wali walidayya. Mboten ngentosi pas tahlilan imame istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara astagfirullah ngene dipancing. Dikira tingkat ngandap sik lumayan tapi sik lumayan nggih, sik lumayan diajak gelem niku sik lumayan. Wonten sing diajak gak gelem niki sing repot. Nggih. Wis hadir pun angsal undangan tahlil nggih longgo nggih ya. Jejer-jejere maca wiritan. Nggih. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara astagfirullah meneng jegedhek toleh. Niki bahaya niki Pak, nemen bahayane sing niki. Niki mboten mlebu tingkatan blas niki, mboten mlebu kelas blas lho niki. Cara sekolah niku mboten wonten kelase niki. Nggih. Kelas paling rendah itu kita ingat Allah, berzikir menyebut nama Allah ketika diajak, dipancing. Ya. Bahasane zikir ma'al ghaflah niku. Zikir niku nyebut eling, ghaflah niku lalai. Atau bahasa mudahnya lesane muni, pikiran atine mboten sambung. Lesane muni mboten semerap, mboten paham napa sing diucapno. Mboten semerap artine, mboten paham karepe. Wis pokok ana sing astagfirullahaladzim. Mboten semerap karepe. Niku sik lumayan, tingkat wonten kelase, kelas paling bawah. Ya. Ada yang ketika dia melakukan perbuatan dosa. Mantun nglakoni dosa terus istighfar tingkat nomor kali ukurane. Ya, zikir ma'al yakdoh. Lesan, muni, pikiran, atine sambung, semerap sing dikarepno. Kan mantun dosa. Nggih. Mantun nglampahi dosa langsung astagfirullahaladzim, dosa aku, keliru aku iki. Berarti istighfare ngentosi dosa kan ngoten nah. Tingkatin dhuwure malih niku. Ini tingkat yang atasnya lagi. Dia selalu istighfar. Selalu istighfar, astagfirullah. Apa? Soale dosane niku wau wonten sing krasa, wonten sing boten krasa. Wonten sing terencana, wonten sing boten terencana. Wonten sing langsung, wonten sing boten langsung. Wonten sing ketok, wonten sing boten ketok. Wonten sing cilik, wonten sing gedhe. Dadi meneng-meneng ya astagfirullah, ngiling-ngiling. Dados lek sing tingkat kedua niku sak mantune dosa istighfar. Lek sing nomor 3 niku istighfar kali ngiling-ngiling dosane. Nggih. Meneng ya Allah dosa tok aku biyen sik cilik nggih liwat tempundi melampat teng kampung liwat omahe tanggane ya Allah biyen tanggoku iki biyen iki ono wit jambu biyen tak colongi tok biyen cilikanku astagfirullah saiki mbu wong wis mati ya Allah durung njaluk ngapura rek nang wong iku rek astagfirullahaladzim eling-eling niku iki tingkate nomor 3 Pak nggih yang disebut dengan zikir ma'al khudur. Ya, tingkat ketiga zikir dan ini berlaku untuk semua zikir. Nggih. Pas acara temriki jenengan acara maulidan, kalau singgung kalau sampai akan masalah sholawat sing inggil niku. Ngan saderenge niku lho wa an Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al baqilu man dzukirtu indahu falam yusolli alayya sing bahasan saderenge sing kala wingi ku syafa niku. Ya. Niki nggih jelasaken tingkatan zikir. Wonten tiyang sholawat ngenteni diajak. Ngenteni sholawat Nabi Muhammad baru sholawat. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli wa sallim ngenteni dipancing. Iku tingkat ngandap. Lumayan. Jauh lebih baik daripada sing sholawat Nabi Muhammad sallu alaihi nemen lek niku. Nemen lare pondok kula sawat kali kula. Lare pondok lho nggih. Nggak sampun ketularan sing model niku. Lho sing ngoten ku sak lapangan oh aja tiru-tiru enggak ngerti niku. Jenenge selawat. Wong langsung kula sampaikan itu bukan selawat. Jangan wonten dijak selawat kok jawabe shollu alaihi iku maknane selawat dhewe. Ngoten lho artine, Pak. Makanya lare pondok kula sawat lek jenengan kula mboten mantun nyawat. Sikit ngoten mboten nyantun ya. Wis ya Allah paling mek ngelus dodok kula. Elingku ben tak terangno siangan. Niku parah niku. Dijak selawat mboten purun sholawat. Lah niku kan jawab, nggih jawab artine sholawat dhewe. Ngoten.
Iki kados jenengan ya napa sih ngejak tiang terus anake dijak. Ali, budal ngaji le. Budal lo dhewe. Ya napa? Ngan prasane bapak ya napa ngotenaken. Nggih. Dulang anake, "Ae mangap apa dhewe?" Ngan prasane bapak lho ya napa? Nggih. Enak-enak wayahe sinten niku ana lari-lari terbangan, ana vokalise, ana anu. Age. Terbangi kenekno keplaken ngene, keplaken dhewe ngono. Nggih. Gak enak, Pak. Sami kalian niku njak selawat, sallallahu Nabi Muhammad, sallu alaihi sak lapangan. Ya Allah, ngelus dodok lek kula. Nggih. Niku tingkat mboten mlebu kelas niku Quran, mboten mlebu kelas. Tapi lek jawab Allahumma sholli alaihi, sallallahu alaihi niku pun selawat, tapi tingkatnya paling ngandhap. Ngentosi diajak. Wonten tingkat sing nomor kali ketika niki bahasa nih mandukirtu ketika aku disebut sing ngapunten niki bahasan sing kula wingi selawat mangke nggih saged dengan singkuraken kali bab istighfar nggih ngoten. Nek contone sing istighfar niku wau tingkat terendah ketika diajak, ketika dipancing baru istighfar. Tingkat kedua ketika eling dosane. Ngapunten ketika mantun melakukan dosa terus istighfar. Tingkat ketiga ketika kita mengingat dosa kita, istighfar. Sholawat ngoten tingkat pertama, tingkat paling rendah ketika diajak, dipancing baru sholawat. Tingkat kedua ketika nama Nabi Muhammad disebut dia sholawat. Pokok ono Ahmad, ono Muhammad langsung sholawat. Atau Nabiullah, Rasulullah sholawat berhubungan. Niku tingkat nginggili. Tingkat ketiga apapun yang berhubungan dengan beliau. Kita tidak menyebut nama beliau, tidak menyebut sifat beliau. Apunten, tidak menyebut nama beliau, tidak menyebut status beliau sebagai Nabiullah, sebagai Rasulullah, sebagai ya. Tapi segala hal yang berhubungan dengan beliau terus jenengan sholawat. Niku tingkatnya nomor 3, Pak. Ya napa tingkatnya nomor 3? Nggih jenengan moro-moro. Aku mau budal liwat aku liwat embong Arab. Ya menoroe masjid napa nih? Al-Huda. Koyok masjid Madinah ya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Loh, aku mau Madinah kok sampean selawat. Lah ya Madinah kan Madinah Kanjeng Nabi. Segala yang berhubungan dengan beliau. Nggih. Nanti niku meneng-meneng tanglet seumpami. Nggih. Tangleten sinten? Mas Sigit, Gus Afak ten pundi? Ten Jogja kali sinten mawon? Nggih sedaya tumut niku sinten? Nggih kali putrane sinten putrane sing tumut? Hamzah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Lho, Hamzah kok sholawat? Lah Hamzah kan jenenge pamane. Ngoten sih. Niku tingkate nomor 3, Pak, sholawate. Ya. Kali sinten mawon? Nggih Hamzah, nggih Muhammad, tambah jelas wis Muhammad niku. Ya. Niki nggih tahadus bin nikmah. Kula nyritakaken iki tahadus bin nikmah, nyritakno nikmate Gusti Allah. Nggih. Kula singen latihan ten putrane Gus Afak. Kula latihane terus terang ten putrane Gus Afak singen. Nggih, karena memang nama-namanya mengarah ke situ. Nggih, mulai awal, kalau semerap mulai nikah, mulai sampai enggak ada putra. Sakdurunge enggak ada putra pun kali kula sering ngobrol-ngobrol ngoten. Karena memang di antara saudara-saudara saya yang mungkin sering kumpul sekolah termasuk kula. Nggih, Gus Afak kuliah ten Jogja, kula sanawiyah ten Jogja. Nggih. Wonten pundi Gus Afak kuliah ten Bandung, kula waktu niku sik jaman ngoten niku pun nggih. Jaman ndak jelas niku kali Gus Afak wis timbangi meneng tola-tole ndek omah didukani buya kan. Dolen nang Bandung. Ten kos-kosan tola-tole menang pinten wulan ten Bandung. Nggih. Sering ngoten-ngoten niku sering. Mulai awal nikah ten Bandung kula sing ngrencangi. Nggih, sampai ning hamil sanjang engko lek anakku lanang le pengin tak jerengno Salman mbek aku. Aku seneng ambek sahabat Salman. Ya, Salman Al-Farisi. Kula latihane ten mriku nimbali Salman, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Salman sallallahu alaihi. Loh, Salman kok sallallahu? Salman kan jenenge sahabat. Kan sahabate Kanjeng Nabi. Masa sahabat kula, Pak? Kok sahabate jenengan? Kan sahabate Kanjeng Nabi.
lahir anak kedua Muhammad, tambah jelas malih Muhammad. Anak ketiga Hamzah pamane Kanjeng Nabi. Latihan ngene bali. Hamzah rene Hamzah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Apa kok sallallahu alaihi Muhammad? Iki jenenge pamane Kanjeng Nabi iki. Waktu Kanjeng Nabi ditinggal mbek Sayyidina Hamzah sedo iku susah, nangis. Sampai ketika akhirnya orang yang membunuh Sayyidina Hamzah tobat melebet Islam, ya, Sayyidina Wahsy. Ya, seorang budak kulit hitam yang napa ahli tombak niku. Begitu masuk Islam, asal hidayah tobat, berjanji sumpah setia ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula manut napa mawon kan kengken manut. Kanjeng Nabi syukur alhamdulillah Wahsy sampean entuk hidayah Gusti Allah kula mlebu Islam. Aku njaluk siji ae. Napa? Ojo lungguh ning ngarepku. Aku soalnya lek awakmu lungguh ning ngarepku, aku eling-eling pamanku. Iling sing mateni awakmu. Ngene iku. Akhirnya saya Wahsy demi jaga perasaan Kanjeng Nabi, beliau mesti mungkiri. Nggih, susah. Iling ten Sayyidina Hamzah ngajari niku Kanjeng Nabi ngajari awakan, Pak. Nggih. Saya Wahsy mboten purun. Tetapi begitu Rasulullah sedo, nggih. Waktu perang memerangi Musailamah Al-Kadzab sing mejahi Sayyidina Wahsy niku wau. Dengan tombak yang sama. Setelah membunuh dia mengatakan, dengan tombak ini aku pernah membunuh manusia terbaik, kecintaan Rasulullah, dan dengan tombak ini pula aku membunuh manusia terburuk sing ngaku-ngaku nabi sak marine Kanjeng Nabi. Ya, tak tebus wisan. Ya. Dan setelah menombak itu beberapa orang sahabat marani Sayyidina Wahsy. Ya. Sayyidina Wahsy soalnya sejak Kanjeng Nabi sanjang ngoten ojo ning ngarepku Wahsy. Niku mboten nate guyu, Pak. Susah. Dikoten kali Kanjeng Nabi niku susah. Tapi setelah membunuh Musailamah terus ada beberapa sahabat dari dzurriyyahnya Kanjeng Nabi matur, Wahsy, teruskan hidupmu. Tersenyumlah. Aku gak iso guyu aku. Dikono nek Kanjeng Nabi pisan gak iso guyu. Guyu. Soalnya Kanjeng Nabi wis mesem nang awakmu saiki. Nggih. Rasulullah wis mesem nang awakmu, mosok kamu gak gelem mesem pisan. Aku pun mesem malih. Nggih. Angsal isyarah seperti itu. Nggih. Sing latihane ngoten. Sakniki latihan ten putra kula piyambak. Alhamdulillah putra kula sekawan nggih hubungane niku sedaya. Nggih. Anak pertama Zahra, Fatimatu Zahra. Ya, putri kesayangannya Rasulullah, anak ragil. Anak kedua Zainab itu nama kesayangannya Rasulullah. Nama. Jadi wonten tiyang, wonten ibu-ibu sowan, sinten asmane Mbah? Baroh Kanjeng Nabi. Zainab nggih. Digantos Zainab. Kanjeng Nabi paling sering mengganti nama perempuan dengan nama Zainab. Nggih. Nama kesenangan. Nggih. Terus kula nomor 3 Zaid. Zaid itu putra angkatnya Kanjeng Nabi, juga disayangi. Beliau dijuluki Hibbun Nabi, kesayangan Nabi. Sampai kepada anaknya juga Hibbun Nabi, Sayyidina Usamah bin Zaid. Jadi Usamah bin Zaid niku Hibbun Nabi bin Hibbun Nabi, Zaid bin Harithah. Iki latihan ngoten, kali nimbali, kali ngudang, selawat, eling oh iki jenenge Zainab sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki nggawa jenenge anake Kanjeng Nabi. Ngoten Pak. Niku tingkatnya jenengan nomor 3 jenengan. Jadi segala apapun yang berhubungan. Lebih daripada itu nggih pas urip. Tingkat nomor sekawan, tingkat tertinggi dzikir sing bab selawat lho nggih. Sing bab selawat. Jenengan ningali napa mawon selawat. Ningali napa mawon. Karena kitab diterangaken laulaka ma khuliqal amlak. Wahai Rasulullah, jika tanpa dirimu ya Rasulullah, dunia niki mboten diciptakno. Kula mboten diciptakno, sing kula delok nggih mboten diciptakno. Mboten karena jenengan. Berarti kita melek, kita urip nih gara-gara Kanjeng Nabi, Pak. Kita syukur ten Kanjeng Nabi. Jenengan longgo saged sila sender nampi sendakep ngeten iki gara-gara Kanjeng Nabi. Kenapa? Ya karena kita diciptakan gara-gara Nabi. Ayo beningali nopo ningali nopo mawon pun. Masa ningali lampu ah. Sallallahu alaihi Muhammad. Lah apa ndelok lampu kok selawat? Mripatku iso ndelok lampu. Lah mripatku ciptaane Gusti Allah. Lampu duduk ciptaane Gusti Allah. Ya ciptaane menungso tapi kayak kemampuan oleh Gusti Allah. Cuma mripatku Gusti Allah sing gawe. Nggih.
niku tingkate nginggil niku. Nggih. Lah sami kali niku wau. Monggo kita manfaatkan ya, kita manfaatkan waktu yang tersisa istighfar, sholawat, khususnya istighfar, sholawat nggih dan zikir-zikir yang lain, zikir-zikir. Wabil khusus istighfar dan sholawat. Sekarang pertanyaannya, lek wani wonten tanglet, mana yang lebih saya unggulkan? Mana yang lebih saya kedepankan? Sholawat nopo istighfar? Ningali. Bukan kata saya, kata Imam Romli. Nggih. Sinten niku Gus Imam Romli? Imam Romli niki ulama madhab fikih yang kita ikuti orang Indonesia. Jadi kita orang Indonesia fikihnya ikut madhab Syafi'i lewat jalur Imam Romli. Lek tiang Yaman, tiang Hadramut lewat jalur Imam Ibnu Hajar. Kita di Indonesia tumut Imam Romli. Tiangnya alim, pinter, hebat, taate, masya Allah, soleh. Dan beliau dijuluki Syafi'i kecil. Saking pinternya dijuluki Syafi'i kecil. Imam Romli tangleti ngoten. Sholawat kali istighfar pundi sing didhisikno. Ya ndelok kondisimu ya apa. Ya, lek kon ngerasa ibadahmu akeh, semangat ibadahmu tinggi, getno sholawat. Lek kon ngerasa semangat maksiatmu tinggi, getno istighfar. Delok ya apa kondisimu. Tapi kalau pertanyaan secara mutlak tidak berhubungan dengan masalah dosa atau taat, kata Imam Romli, perbanyak sholawat lebih baik daripada perbanyak istighfar. Tetap sholawat yang menang. Niku kalau pertanyaannya mutlak, tidak pakai alasan apa-apa. Ini ku dikatakan karena kalau istighfar mungkin berhubungan dengan dosa secara umum, kalau sholawat bebas. Nganten ngajeng pun diterangkan apa saderenge niku. Sing Sayyidina Ubay bin Ka'ab sing donga niku, nggih. Ya Rasulullah ini ukthirus sholat, kula niki ngekehno sholawat. Fakam aja laka min sholati, pinten ukurane separuh, seperapatan. Sedaya Kanjeng Nabi jawab, masyita sak karep, fa in zitta fa huwa khairun laka. Sama tambah luwe api. Sampai di akhir hadis Sayyidina Ubay bin Ka'ab mengatakan fa'aja'alu laka sholati kullaha. Lek ngoten kula sholawatan tok mboten sandungo. Faqala Kanjeng Nabi menjawab, jika kalau begitu yukfa hammuka, akan dicukupi, akan diberi kemudahan hammuka, kesumpekanmu, wayu farulaka dzambuka. Lu sholawat lo, tapi bukannya kalimat maghfirah, lebih luas sholawat. Saking mriki nggih monggo pun Pak, sisa waktu niki lho betul-betul dimanfaataken. Kita mboten semerap. Kanjeng Nabi pun nyinggung niku wau, paling napa? Dua nikmat yang paling sering dilalaikan, diremehkan kali menungso niku nikmat sehat kali nikmat longgar. Nggih, as-sihhatu wal farah. Mumpung sik diparingi sehat, kuat nglakoni napa mawon kuat, monggo dimanfaataken dengan beramal soleh. Mumpung sik diparingi longgar, mumpung dereng aja gak ngaji ya, repot aku, mumpung dereng ngoten. Nggih. Aja ngene, acara nih kono, mumpung dereng repot aku. Nggih, mumpung tasik longgar, kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya untuk memperbanyak amal niku wau, ditoto niate, diperbanyak doanya, hubungan kita dengan Allah, diperbanyak bagaimana kita menghubungkan diri kita dengan Rasulullah, memperbanyak sholawat niku wau. Insya Allah dituntun kalian orang yang kita bacakan sholawat, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mantun niku kali dihati-hati, monggo kita sami-sami sing ngajeng niku wau, Allahu Rabbi niku wau betul-betul ditancapkan dalam diri, dalam pikiran kita. Akhirnya kita niki mboten sembarangan, mboten sombong, mboten seneng nepuk dada. Nggih. Sing nyiptakno aku Gusti Allah, sing nentokno uripku Gusti Allah, sing ngatur aku Gusti Allah, sing duwe aku Gusti Allah, sing jaga aku Gusti Allah. Akhirnya kita tidak gampang menepuk dada, tidak gampang tertipu, karena dunia ini adalah tempat tipuan. Ya, dunia ini tempat tipuan. Terakhir untuk ngapunten lek ra didangu ngaos sepurane akeh cukup ayo memorine. Nggih, jarang-jarang awak kula gantosi Gus Safak pun. Nggih. Terakhir singgung ucapannya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Beliau dawuh ngeten. Kam min mustadrajin. Berapa banyak orang yang tertipu binikmatin alaih, sebab nikmat yang diberikan oleh Allah kepadanya. Kam min maftunin,
berapa orang yang terfitnah, berapa banyak orang-orang yang tertipu, yang tertimpa fitnah, ya. Bisana'i alaihi, dengan pujian manusia kepadanya. Kam min makhdulin, berapa orang, kam min mahrurin, berapa orang yang tertipu, terbujuk, bisatri alaihi, dengan tutupnya Allah kepadanya. Artinya jangan kita puas dengan kondisi yang ada. Alhamdulillah Gus, kalau saat ini sering ngaji, kumpulnya wong api-api di majelis taklim, di ngene, nikmati Gusti Allah dikira nang aku ngene. Masya Allah, kadang dilem mbek bojoe, dilem mbek tonggoe, dilem kali sesama jamaah, dilem mbek ustate, dilem. Ya. Itu karena Allah menutup aib kita. Karena Allah menutup kekurangan kita, Pak. Jadi jangan tertipu. Jangan tertipu dengan tempat. Kalau seneng di majelis taklim, lu sampun tertipu ngoten. Kalau ketemu kiai iki, aku ketemu ustadz iki, ketemu habib iki, jangan tertipu. Abu Jahal niku dadake di Mekah, Pak. Ketemu Kanjeng Nabi loh. Tapi tertipu. Lawaan. Jangan tertipu tempat, jangan tertipu ketemu sinten. Lah terus yo napa? Balik dan istighfar niku, Pak. Kersane mboten nepuk dodo. Kurang, awak niku kurang tok isine. Kurang tok. Dadi sing seneng istighfar, seneng selawat. Napa-napa mawon kita syukur, alhamdulillah ya Allah, kula ingin paringi ilmu, ingin paringi ngaten. Nggih, mugi-mugi ilmu yang kau berikan kepadaku, yang kau titipkan kepadaku saged damel kula nyedhek dumateng panjenengan, mboten malah ngadoh saking panjenengan. Nggih nyuwun dumateng Gusti Allah. Nggih sedonga dinunga, saling mengingatkan, saling memberikan dorongan, saling mendoakan. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam. Husnul khotimah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bi jahi nabiyikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amal khalisal maqbula husna ta'lim wa dilala 'alal huda wa yasurru bidzalika qalba nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba 'amalan yuqarribuna ila hubbik. Allahumma la tada' fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wala hamman illa farrajatah wala aiban illa satartah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna ziyarata Makkah wal Madinah ya Allah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna wal jamaah wat talabah ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sana ya Allah. Allahumma rzuqna taubatan nasuha tuzakkina biha qalban wa jisman wa ruha waj'al akhira kalamina minad dunya la ilaha illallah muhaqqiqina bihaqaiqiha ya rabbah ya ghathah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.